Tere, väike sõber! Mina olen Palingu, vana flamingo, kes on kogunud lugusid kõikjalt maailmast. Täna tahan sulle rääkida ühe noore öökulli loost, kes õppis, et vanemate armastus ei ole nagu küünal, mis kustub. See on nagu täht, mis särab igavesti. Vanal kuusel Eestimaa metsa südames elas öökullide perekond. Pereema Helmi ja pereisa Oskar olid elanud selles pesapuus juba aastaid ja nende tütar Olivia oli nende uhkus. Olivia oli osav lendaja. Ta suutis vaikselt liuelda läbi öise metsa, püüdes hiiri ja sorke. Ta teadis kõiki tähtkujusid ja tundis igat puud metsas. Ema ja isa kiitsid teda tihti. Meie Olivia, ütles ema, on kõige targem noor öökull kogu metsas. Ja Olivia tundis, et maailm on täpselt selline, nagu ta olema peab. Ühel kevadõhtul, kui päike oli just loojumas, kutsusid ema ja isa Olivia pesa keskele. Meil on sulle midagi öelda, alustas ema, ja ta hääl oli pehme nagu sametine sulg. Varsti muutub meie pere suuremaks. Sa saad väikese venna. Olivia vaatas vanemaid suurte kollaste silmadega. Venna? Jah, ütles isa, ja sina saad suureks õeks. See on väga tähtis roll. Olivia noogutas aeglaselt. Ta ei teadnud täpselt, mida tunda. Järgnevatel nädalatel valmistas perekond pesa ette. Olivia aitas tuua pehmeid sulgi ja kuivi lehti. Ta püüdis olla rõõmus, sest ema ja isa olid nii õnnelikud. Aga öösiti, kui ta üksi tähti vaatas, hiilis talle pähe mõte. Kas kõik muutub nüüd? Väike Oliver kooruski ühel soojal kevadööl. Ta oli tilluke, kaetud koheva udusulestikuga. Ta silmad olid veel kinni ja ta tegi ainult vaikseid piiksuvaid häälitsusi. Ema istus Oliveri kõrval ja soojendas teda oma tiibadega. Isa tõi toitu. Kogu pesa keerles ümber selle väikese udupalli. Olivia istus pesa serval ja vaatas. Olivia, tule lähemale, kutsus ema. Vaata oma väikest venda. Olivia tuli. Ta vaatas Oliveri. Ta ei tundnud midagi erilist. See oli lihtsalt väike, abitu olend. Ta on väike, ütles Olivia neutraalselt. Ja ta vajab meie kõigi hoolt, lisas isa. Nädalad möödusid ja Olivia hakkas märkama muutusi. Ema, kes varem igal õhtul Oliviaga koos lennutreeninguid tegi, ütles nüüd tihti. Homme, kallis, täna pean Oliveriga olema. Isa, kes varem Oliviale lugusid rääkis kuupaiste käes, oli nüüd hõivatud lisatoidu otsimisega, sest Oliver sõi palju. Olivia lendas üksinda. Ta püüdis hiiri üksinda. Ta vaatas tähti üksinda. Ühel ööl, kui täiskuu valgustas metsa, istus Olivia kaugel puu tipus ja tundis, kuidas midagi kipitas ta südames. Miks ema ja isa enam temaga aega ei veeda? Kas nad on ta ära unustanud? Kas Oliver on neile nüüd tähtsam? Olivia sulges silmad ja tundis, kuidas kurbus täitis ta rinna. Järgmisel ööl tuli isa Olivia juurde puutippu. Sa oled viimasel ajal palju üksi olnud, ütles isa ja istus tema kõrvale. Olivia vaikis. Räägi minuga, ütles isa pehmelt. Olivia vaikis veel hetke. Siis purskasid sõnad välja. Isa, kas te enam ei armasta mind? Isa vaatas teda kaua. Miks sa nii arvad? Sest te olete kogu aeg Oliveriga. Ema ei tee minuga enam lennutreeninguid. Sina ei räägi mulle enam lugusid. Ma olen nagu mind polekski. Isa tõmbas Olivia oma tiiva alla. Oh, mu kallis tütar, tule,
ma räägin sulle midagi tähtsat. Ta osutas taevasse, kus särasid 1000 tähed. Kas sa näed seda tähte seal? Isa näitas eredat tähte. Jah, ütles Olivia. See täht on säranud ammu enne sinu sündi ja särab veel kaua pärast meid. Ta ei sära nõrgemalt sellepärast, et tema kõrvale on tulnud teisi tähti. Taevasse mahub lõputult tähti ja igaüks särab sama eredalt. Isa vaatas Oliviale otsa. Minu armastus sinu vastu on nagu see täht. Oliveri sünd ei kustuta seda. Oliveri sünd ei vähenda seda. Minu süda ei jaga armastust. Minu süda kasvab, et armastada teid mõlemaid täielikult. Olivia kuulas, aga kahtlus polnud veel kadunud. Aga miks te siis minuga enam aega ei veeda? See on õiglane küsimus, ütles isa ausalt. Oliver on praegu väga väike ja vajab palju hoolt. Ta ei saa ise süüa, ta ei saa ise sooja hoida, nagu sinagi kunagi. Mina olin kas selline? Just samasugune. Ja meie veetsime tundide kaupa sind hoides, toites, kaitstes. Aga see ei tähenda, et me sind vähem armastasime, kui sa suuremaks said. See tähendab, et väikesed vajavad lihtsalt rohkem abi. Olivia mõtles. See oli loogiline. Ja veel, lisas isa, suur õde olemine on eriline. Oliver vaatab sind. Ta õpib sinult. Ühel päeval, kui ta lennata oskab, oled sina see, keda ta imetleb. Mõned ööd hiljem istus Olivia pesas, kui Oliver esimest korda oma silmad päriselt avas. Ta vaatas otse Oliviale. Tere, Oliver, ütles Olivia vaikselt. Oliver tegi pehme häälitsuse, nagu väike teretus. Ja siis juhtus midagi ootamatut. Oliver, kes seni oli ainult ema poole pöördunud, tatsas oma kohmakatel jalgadel Olivia poole ja pugis tema tiiva alla. Olivia tardus. See väike udupall otsis temalt soojust ja turvalisust. Ema, kes seda nägi, naeratas. Ta usaldab sind, Olivia. Sa oled tema suur õde. Ja Olivia tundis, kuidas midagi tema südames sulas. See polnud konkurent. See polnud asendaja. See oli tema väike vend. Keegi, kes vaatas tema poole üles. Nädalad möödusid ja Olivia leidis endale uue rolli. Ta õpetas Oliveri, kuidas vaikselt liikuda. Ta näitas talle oma lemmiktähtkujusid. Ta rääkis talle lugusid, mida isa oli talle rääkinud. Ja ema hakkas jälle leidma aega lennutreeninguteks. Ja isa rääkis õhtuti lugusid. Nüüd mõlemale. Ühel ööl, kui kogu perekond koos puutipus istus ja tähis taevast vaatas, ütles Olivia. Isa, sul oli õigus. Milles? Küsis isa. Armastus ei vähene. See kasvab. Olivia vaatas Oliveri poole, kes oli ta tiiva all uinunud. Ma olen nüüd suur õde ja see on ilus. Ema tuli lähemale ja võttis Olivia oma tiiva alla, nii et nüüd olid mõlemad pojad tema tiibade all. Sa oled alati meie esimene, sosistas ema. Esimene, kes õpetas meile, kuidas olla vanemad. Seda ei võta keegi kunagi ära. Ja nii mõistis Olivia viimaks tõde, mida kõik suured õed ja vennad peavad avastama. Vanemate armastus ei ole pirukas, mida tuleb jagada. See on tuli, mis süütab uusi küünlaid, ilma et ta ise väiksemaks muutuks. Tähed säravad veel praegugi selle vana kuuse kohal. Ja öökullide perekonnas on armastust rohkem kui kunagi varem. Sest südamed, mis armastavad, kasvavad alati. Head ööd, väike sõber. Kui sul on väike õde või vend, või kui keegi alles tuleb, siis ära unusta.
sinu vanemate südames on sulle igavesti oma koht. Mitte keegi ei võta seda ära. Sinu Palingu.